ʻIkai, ʻikai, ʻio. ʻIo. Yeah, that way there. That way there. Watch the trolley. No, back. Over here. Back. No, no, no. The other side of the trolley. Hold, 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 hold. Right, one hand on the handle and one underneath, eh? Yeah, we're gonna bring it down. Down. Three, two, one, go. Two, three, down. Slowly. One hand on the handle and one hand underneath. Okay, pull it forward. Go, go, go. Stop. Go back. Back. Get down. Make sure it's straight. That's fine. Go back. Here? Yeah. Siʻi ʻEiki Faʻē, Tohi Hallelujah. Amen. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, ʻEiki ʻAnaseini Tupou Veihola. Fakatapu atu ki he Sea ʻo e Meʻa. Fakatapu makehe ki he fefine ko Lusila Molitika ʻoku tau ʻi heni he houa lotu makehe ʻo e efiafi ni. Fakatapu atu ki he fahu, uitou, pea pehē ki he siasi hono kotoa mo e fāmili. Kae ʻatā mo kimautolu ke kamata ʻa e polokalama ʻaho lotu ʻa māmani ʻi he ʻaho ni. ʻIorana, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ʻi he efiafi ni, mo e loto māfana moʻoni ki he ouau lotu ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻomi kiate kitautolu mei he kau fefine Kalisitiane fakamafola lotu mei he ʻOtu Motu Kuki ʻi he Pasifiki. Ko e kia orana, ko e lea ʻi he lea faka-Mauli ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau ʻOtu Motu Kuki. Ko e kia orana, ʻoku ʻikai ʻuhinga pē ki he fakafeʻiloaki ʻo hangē ko e mālō e lelei. Ka ʻoku ʻuhinga ia, tauange ke ke moʻui fuoloa. Tauange ke ke moʻui lelei. Tauange ke ke ulo ʻo hangē ko e laʻā. Tauange ke ke tauʻolunga mo e peau. Ko hotau ngaahi tokoua mo e tuofāfine ʻi he ʻOtu Motu Kuki, kuo nau fakaafeʻi ʻa māmani kotoa ke tau fakafeʻiloaki takitaha he ʻaho ni ʻaki ʻa e lea faka-Mauli ko eni: Kātaki ʻo angimui kiate au. Kia orana. Kia orana. Tauange ke ke moʻui fuoloa. Tauange ke ke moʻui fuoloa. Tauange ke ke moʻui lelei. Tauange ke ke moʻui lelei. Tauange ke ke ulo ʻo hangē ko e laʻā. Tauange ke ke ulo ʻo hangē ko e laʻā. Tauange ke ke tauʻolunga mo e peau. Tauange ke ke tauʻolunga mo e peau. Naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ke fakaofo ʻi hono faʻu kitautolu ʻi he manava ʻo ʻetau faʻē. Pea ko e laumālie ʻoku tafe taʻemotu he mōmeniti ʻo e ʻaho kotoa, ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau ongoʻi ʻa e meʻaʻofa fakaofo ʻo e moʻui. ʻOku makehe ʻa e tokotaha kotoa pē ʻiate kitautolu, pea ʻofaʻi moʻoni ʻe he ʻOtua. Vakai takai, vakai kiate kinautolu kotoa ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻA kinautolu ʻoku tau ʻi heni, mo kinautolu kotoa ʻi māmani. ʻAi ha mōmeniti ke ke vakai takai, pea ke mahuʻingaʻia ʻi he meʻaʻofa takitaha ʻo kitautolu. Ko e folofola himi ke tau hiva ai, 19 ʻo e himi ke tau hiva. Fakafetaʻi sai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene manatuʻi ʻa e tōkilalo. Fakafetaʻi ki ʻolunga pea toe fai pē. Fakafetaʻi kia Sīsū ʻi heʻene ʻofa. Fakafetaʻi ki ʻolunga pea toe fai pē. Fakafetaʻi kia Sīsū ʻi heʻene ʻofa. Veesi fakaʻosi. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻa hoʻo ʻofa pehē mai ki homau faʻahinga. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa pehē mai ki homau faʻahinga. Ke tau lotu. Ke tau lotu ki hotau ʻOtua naʻa ne fakatupu kitautolu. ʻE ʻOtua, ʻa ia naʻa ke ngaohi kimautolu ke fakaofo. ʻOku mau fakamālō atu ki he ngaahi feohiʻanga ko eni ʻo e ngaahi tokoua, tuofāfine mo e ngaahi tuongaʻane ʻoku hoko takai ʻi māmani, ʻi heʻemau haʻu fakataha. Tokoniʻi kimautolu ke mau fakaʻatā homau ngaahi loto kiate koe, pea kiate kimautolu takitaha. Fakanonga homau ngaahi ʻatamai mei he ngaahi hohaʻa kotoa ʻoku mau femoʻuekina ai. Toe fakahoko kimautolu kiate koe, pea kiate kimautolu takitaha, ke mau hoko kotoa ʻo ulo lahi ʻaupito, pea fakamafola atu hoʻo ʻofa ki māmani. ʻĒmeni. Saame 139, veesi 1 ki he 6. Ko e folofola mei he tohi ʻo e ngaahi Saame. ʻE Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku nofo hifo mo tuʻu hake ʻoku ke ʻilo. ʻOku ke vavanga ʻi heʻeku fakakaukau ke ngamaʻo. Ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto ʻoku ke sivi pē. Pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fulipē. Neongo ʻoku teʻeki ke aʻu ki hoku ʻelelo ha lea, koe kuo ke meaʻi ʻEiki hono kotoa. Kuo ke tāpui au ʻi ʻao mo tuʻa, pea kuo ke hili kiate au ho nima. Ko e ʻilo pehē ʻoku fakaʻofoʻofa kia kita, ʻoku hoko hake ʻoku ʻikai aʻusia. Naʻe fakakaukau e ngaahi meʻa naʻe teʻeki ke u aʻusia ʻi heʻeku moʻui. Naʻa ku lotu ai ki he ʻOtua ʻo kole ke tāpuakiʻi e fāmili. Naʻa ku kole ʻene tataki mo ʻene tokoni. Naʻa ku ongoʻi ilifia, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻeku lotu. Naʻa ku ongoʻi loto lahi, he ʻoku ʻiloʻilo pau ʻoku tokoniʻi au ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Ke tau fanongo leva ki he ʻuluaki talanoa. Ko e talanoa ʻo Mī. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi kitautolu. Kia orana. Ko hoku hingoa ko Mī, ʻoku ou taʻu 15. ʻI Fēpueli ʻo e 2022, ko e fuofua taimi ia naʻe maʻu ai ʻe hoku kiʻi fāmili ʻa e COVID-19. Naʻe puke lahi ʻaupito ʻa e tangataʻeiki, he ko ia naʻa ne fuofua maʻu ʻa e mahaki. Pea naʻa ku hohaʻa, he naʻa ku fanongo naʻe tokolahi ʻa e kakai kuo nau mate ʻi he COVID-19. Pea u fakakaukau te u mate, ʻoku teʻeki ke u mamata ki hoku ʻilamutu ʻi hano fāʻeleʻi. Naʻa ku fakakaukau ki he ngaahi meʻa naʻe teʻeki ke u aʻusia ʻi heʻeku moʻui. Naʻa ku lotu ai ki he ʻOtua ʻo kole ke tāpuakiʻi ʻeku fāmili. Naʻa ku kole ʻene tataki mo ʻene tokoni. Naʻa ku ongoʻi ilifia, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻeku lotu. Naʻa ku ongoʻi loto lahi, he ʻoku ʻiloʻilo pau ʻoku tokoniʻi au ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Saame 139 veesi 7 ki he 12. Te u ʻalu ki fē mei ho Laumālie na, pea te u hola ki fē mei ho fofonga? Kapau te u kaka ki langi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Kapau te u mohe ʻi lolofonua, ʻoku ko koe ena. Kapau te u ʻai ʻa e kapakau ʻo e hengihengi, kapau te u nofo taupotu ʻi he ngataʻanga ʻo e tahi, naʻa mo ia ka ʻe taki au ʻe ho nima. Pea ko ho toʻomataʻu te ne puke kita. Ka ne u pehē, ʻA, ke ʻufiʻufi au ʻe he poʻuli, pea ke hoko ko e pō ʻa e maama ʻoku ou ʻi ai. Naʻa mo e poʻuli ʻe ʻikai fakapoʻuli ki he ʻAfiona. Ka ʻoku tatau ʻa e pō mo e ʻaho ʻena fakamaama. Ko e poʻuli mo e maama ʻoku na tatau ki he ʻAfiona. Kia orana, ko hoku hingoa ko Vainiu. Naʻe fanauʻi au he 1958 ʻi he motu ko ʻAitutaki. Ko ʻeku ongo mātuʻa mo ʻeku kui, naʻa nau tui mālohi ʻi he mahuʻinga ʻo e anga fakafonua ki he teuʻi ʻo e moʻui he tupu hake. Naʻa ku ako ʻi he ako lautohi ʻa ʻAlaula, ko e ʻuluaki taʻu ʻe tolu ʻeku ako, ko e lea naʻe ngāueʻaki ʻi he ako, ko e lea faka-Māori ʻo e ʻOtu Motu Kuki. Kaekehe, ʻi he hoko atu ʻeku ako, naʻe mahino mai ʻoku lahi ʻa e fakamamafa ʻoku hilifaki ʻi he lea faka-Pilitānia. Ko e fakamamahi, ko e ngaahi ako naʻa ku ako ai, naʻa nau fakaʻaiʻai kimautolu ke mau lea faka-Pilitānia ʻi heʻemau ngaahi kalasi, pea ʻi he malaʻe vaʻinga. Naʻe tala mai ʻe heʻemau kau faiako ke ʻoua te mau leaʻaki ʻemau lea fakafonua. Naʻe fekauʻi kimautolu ke mau lea faka-Pilitānia pē. Meʻapango, ko e tokolahi ʻi he taimi ko ia, naʻa nau tui ko e lea faka-Pilitānia ʻa e lea ki he tokotaha kotoa. Ko e lea ia fefakatauʻaki, pea ko ia ai, ko e lea ia ʻoku māʻolunga ange. Ko e fakafōtunga moʻui ʻa e Uēsite ʻi he ngaahi ʻaho ko ia naʻe fuʻu mālohi. Naʻe faingataʻa ke u tali eni, he naʻa ku lea faka-Māori lelei, pea siʻisiʻi ʻa e lea faka-Pilitānia. Ko ʻeku kui fefine, Mama Meleana, naʻa ne fakaʻaiʻai hono makapuna ke nau lea faka-Māori. Naʻa ku tokanga au ke u hangē ko Mama Meleana. Naʻa ne fuʻu kau lahi ki he anga ʻeku tupu kei siʻi. Ko ia, naʻa ne tataki au, pea u faʻifaʻitaki kiate ia ʻi heʻeku founga moʻui. Ko ia naʻa ku ako mei ai ʻa e ngaahi pōtoʻi tō ʻakau, mo e ngaohi meʻatokoni ʻoku tolonga mo mahuʻinga. Pea ke lea lelei ʻaki ʻa e lea ʻAitutaki. ʻOku ou tui mālohi ko ʻetau ngaahi mātuʻa, ʻoku ʻi ai honau fatongia mahuʻinga ʻi hono fakafōtunga kitautolu, pea mo hono fakamahino ʻa e feituʻu ʻoku tau omi mei ai. Ko e lea faka-Pilitānia ʻoku tupu mālohi ange ʻi he ʻalu ʻa e ngaahi taʻu. Pea kuo holo ʻa e mahuʻinga ʻo e lea faka-Māori, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ola lelei ʻiate au ʻo ʻeku ako ʻi he akoʻanga ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa ʻo ʻeku moʻui. Koeʻuhi, ko e meʻa naʻe ako ʻi ʻapi mei heʻeku ongo mātuʻa, ngaahi kui, mo e fāmili, naʻe fehangahangai ia mo e ngaahi meʻa naʻe ako kiate au ʻe he kau faiako ʻi he loki ako faka-Uēsite. Ko e ngaahi tohi ʻo e ʻū lēsoni naʻa mau lau mo ako ai, naʻe ʻi he lea faka-Pilitānia kotoa. Naʻa ku faʻa fakakaukau pe ʻe fēfē ʻa e hanga ʻe he ngaahi tohi faka-Pilitānia mo e ngaahi lēsoni ʻo tokoniʻi au ke u tō vesitapolo, fei ʻumu, ngaohi meʻakai, fō e vala, fafanga e fanga moa, mo fafanga puaka. Naʻa ku ongoʻi lahi ʻa e ʻikai ke u maʻu haʻaku meʻa, pea naʻe ʻia au ke u taʻetokanga ʻi he loki ako. ʻOku ou manatu naʻe ʻi ai ʻa e taimi ʻe taha ʻi he ako, Naʻe maʻu au ʻoku ou leaʻaki ʻeku lea fakafonua. Naʻe tautea au ʻe he faiako ʻaki ke u tui ʻa e laʻi puha pepa kuo tohi ai, ko e tokotaha lea faka-Māʻuli au. Naʻe fakangāue moʻuaʻi au, pea ko e ʻaho naʻe ʻafu, ʻo fekau ke u taʻaki ʻa e vao talatala ʻoku ui ko Pikikā ʻi he malaʻe vaʻinga ʻo e ʻapiako. Naʻa ku ongoʻi mā ʻi muʻa ʻi hoku kaungāmeʻa, ʻe ʻikai ngalo ʻa e ʻaho ko ia ʻia au. Tupu mei he meʻa ko ia, naʻa ku feinga mālohi ke u lea faka-Pilitānia, pea fakaliʻeliʻaki ʻeku lea fakafonua. Ko e taha pē ia ʻo e fakatātā hono fakamoʻulaloaʻi ʻo ʻeku lea mo e anga fakafonua. Naʻe ʻosi foaki mai ʻe he ʻOtua ha ngaahi lea ke tau ngāueʻaki ʻi hono māmani. Pea ʻoku totonu ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ngaahi lea ko ia. Ko ia ai ʻoku ou tui ʻoku totonu ke fakatolonga ʻa e lea faka-Māʻuli ʻi hotau ngaahi ʻātakai. Ko ia ai kau faiako, ʻoku ou fokotuʻu atu, mou paotoloaki hono akoʻi ʻa e lea faka-Māʻuli ʻi loki ako. Pea ki he ngaahi mātuʻa, tau ngāueʻaki muʻa e lea faka-Māʻuli ʻi heʻetau nofo fāmili, he nofo e siasi, kae tolonga e lea faka-Māʻuli ʻi hotau fonua. Lolotonga e ngaahi taʻu ne teuʻi ai ʻeku moʻui ʻi heʻeku kei tupu hake, neongo naʻe fakamoʻulaloaʻi mo fakamaaʻi au ʻe he founga ako, ʻoku ou ʻilo naʻe kei ʻiate au pē ʻa e ʻOtua. Neongo pē hano tuku kitautolu ki tuʻa, pea ʻikai fai fakaʻapaʻapaʻi, ʻoku kei ʻiate kitautolu pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻalu pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu ki he fakapoʻuli ʻo e takele ʻo e ʻōseni, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻi ai ha maama. Pea ko e ʻOtua ʻoku ne tokoni ke tataki kitautolu ki tuʻa mei he fakapoʻuli ko ia ki ha maama fakaofo. Saame 139, veesi 13 ki he 18. He ko koe naʻa ke ngaohi hoku fofua ē, naʻa ke lalanga au ʻi he fatu ʻo ʻeku faʻē. Te u fakafetaʻi kiate koe, hono kuo fakangeingei mo fakaofo hoku ngaohi ē. Ko hoʻo ngaahi ngāue ko e poto fakaofo pē, pea ʻoku mātuʻaki ʻilo ia ʻe hoku laumālie. Naʻe ʻikai puli meiate koe hoku kano sino, ʻi he taimi naʻe ngaohi ai au ʻi he lilo, naʻe tā fakaʻingoʻingo kita ʻi he ngaahi feituʻu ʻo lolofonua. Ko ho ongo foʻi fofonga naʻe sio kiate au ko e konga toto pē, ka naʻe tuʻu ʻi hoʻo tohi kotoa pē ʻa e ngaahi mēmipa naʻe hokohoko ngaohi, ʻosi kuo teʻeki ha taha ʻi ai. Pea hono ʻikai mahuʻinga kiate au hoʻo ngaahi fakakaukau, ʻela ē, ko hono tānaki, hono ʻikai fakafefefe. Naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ke fakaofo. ʻIa orana, ko hoku hingoa ko Doctor Dawn. Ko ʻeku hoko ko e toketā, ko e taha eni ha meʻa faingataʻa lahi ke u fakahoko. ʻOku fuʻu mahuʻinga fau eni kiate au, ʻi he taimi ʻe vahevahe mai ai ha taha, ʻo hangē ko e vahevahe ʻa e faʻē, ʻi heʻene kiʻi tamasiʻi kei valevale. ʻA ʻene longomoʻui, pea mo ʻene moʻui fiefia, hili ʻa e ngāue naʻa fakahoko ki he kiʻi tamasiʻi ko eni, ʻo fakahaofi ʻene moʻui ʻi heʻene kei valevale. Naʻe talaloto foki pea mo e taʻahine, naʻa ma fepulingaki he taʻu nai ʻe meimei 10, pea ko ʻene sio mai kiate au, naʻa ne lele pē ʻo fāʻofua, pea ne pehē mai kiate au, te ke kei hoko pē ko ʻeku toketā pēpē. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻi he ngāue maʻa e fānau, he ʻoku nau ʻomi mālohi kiate au ke u ngāue maʻa e ʻOtu Motu Kuki. ʻI he 2003 naʻe maʻu ai ʻa hoku toketā, pea mei Fisi. Naʻa ku ngāue, naʻa ku ako ai ʻi he taʻu ʻe fitu. Pea lolotonga ko ē ʻeku kei ako ki he toketā, naʻe fuʻu fiemaʻu ha toketā ke ngāue maʻa e fānau iiki ʻi he ʻOtu Motu Kuki. Pea ko au ʻa e fuofua toketā fefine ke u ngāue pea maʻa e fānau iiki ʻi he ʻOtu Motu Kuki. ʻOku fuʻu mahuʻinga fau ʻa e fatongia ni kiate au, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e fanga kiʻi fānau iiki. Naʻe ʻi ai pē ʻa e toketā, ko Doctor Henry Taivo, ko ia ia naʻa ku fetongi, he ko au ʻa e fuofua toketā fefine ke ngāue ai. Pea naʻe ʻi ai pē pea mo e toketā kimuʻa atu, ko Doctor Manuel, pea naʻe ngāue kimuʻa ki he fānau iiki. Ko e taha ʻo ʻeku ʻuluaki meʻa mahuʻinga ko e toketā maʻa e fānau pēpē, ko e fakapapauʻi ko e pēpē kotoa pē ʻoku fai hono sivi ʻi heʻemau timi ʻi he houa ʻe 24 kimuʻa. Naʻa ku tokoni foki ke mau hoko ʻo fakanaunau lelei mo poto ange ʻi hono tokangaʻi ʻo e fanga kiʻi pēpē. ʻOku fuʻu puke lahi mo e fānauʻi taʻehoko. Naʻa mau fokotuʻu ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi tuʻutuʻuni ke tokoni ki he tataki ʻenau ngāue. Naʻa mau fakaleleiʻi ʻemau fetuʻutaki ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtu Motu Kuki pea mo honau kau poupou lahi mei ʻOkalani mo e falemahaki Starship ʻi Nuʻusila. Ko e lahi ange ʻa e tokangaʻi makehe ʻo e moʻui, kuo hoko ia ʻo kaunga lelei ki he fakalakalaka ʻo e moʻui ʻemau fānau. ʻOku mau polepole he ko kimautolu pē he fonua Pasifiki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate he fāʻeleʻi talu mei he 1995. ʻOku fakaofo hono ngaohi au ʻe he ʻOtua, ke u hoko ai ko e toketā ʻi he ʻOtu Motu Kuki, ʻo ngāue ke tokangaʻi e moʻui lelei ʻa e kakai ʻo e fonua ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻOku fakalakalaka ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui lōtolu, he ko e ʻOtua ko hotau tupuʻanga, ko ia naʻa ne fai hotau lalanga. Pea ʻoku ope atu ʻo fakaofo fau ʻa hotau ngaohi. Ngaahi lotu hūfia. ʻI heʻetau hoko mai ki hotau taimi ke lotu, ke tau teuteu hotau ngaahi loto ʻi heʻetau haʻu ki he ʻOtua. ʻI heʻetau lotu, ʻoku tau fakaloloto ʻetau feohi mo e ʻOtua. Pea ʻi heʻetau fakaloloto ʻetau feohi mo e ʻOtua, ʻoku tau fehokotaki lahi ange ki he fakatupu kotoa ʻa e ʻOtua. Ke tau fakaʻatā hotau ngaahi loto mo hotau ngaahi laumālie ki he ʻOtua. ʻE ʻOtua ngeia lahi, ʻoku mau tuʻu mo e ofoofo ʻia koe. ʻOku mau tuku ʻa e kolōlia kiate koe, koeʻuhi ko koe ko e tupuʻanga ʻo māmani kotoa. Naʻa ke fakatupu ʻa e ʻOtu Motu Kuki fakaʻofoʻofa, ʻa e fonua kelekele moʻui, ʻa e ngaahi moʻunga, pea mo e ngaahi ʻōseni. Pea naʻa ke fakatupu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo māmani. Naʻa ke fakatupu ʻa e fanga moa taʻane ʻoku ʻi he fonua, pea mo e fanga tofuaʻa ʻoku ʻi he tahi. Pea naʻa ke ngaohi kimautolu faʻahinga ʻo e tangata, fakamanavahē pea fakaofo ʻi ho tatau. Ko e kotoa ʻo e fakatupu ʻoku nau fakahā ʻa ho kolōlia fakatuʻi. ʻE ʻOtua angatonu, fakamālō atu ʻi he tokangaʻi kimautolu ʻi he mōmeniti kotoa ʻo ʻemau moʻui. Naʻa ke ʻiate kimautolu ʻi heʻemau ilifia, mo ʻemau hohaʻa, mo ʻemau loto mafasia. Kuo ke tokoniʻi kimautolu ke mau kātekina ʻemau fusi moʻomo fakapaʻanga. Naʻa ke ʻiate kimautolu ʻi he ngaahi taimi ʻo e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Naʻa ke ʻiate kimautolu ʻi he taimi ʻo e Kōviti 19, ʻa ia naʻa ne uesia lahi ʻa e moʻui lelei ʻa ho kakai. ʻOku mau fakamālō lahi atu ʻe ʻOtua. ʻE ʻOtua ʻo e fai manavaʻofa, ʻoku mau haʻu kiate koe mo e ngaahi loto fakatōkilalo, ʻo kole ʻa e fakamolemole ʻo ʻemau ngaahi angahala, ʻi he lea, ʻi he faianga, pea mo e fakakaukau. ʻOku mau leaʻaki ʻa e ngaahi lea taʻeʻofa kiate kinautolu ʻoku mau feohi, ʻo taʻetokaʻi ke lau kinautolu naʻe fakaofo hoʻo ngaohi kinautolu. Kuo mau ʻuliʻi ʻa e ʻōseni, pea maumauʻi ʻa e ʻātakai, ʻi heʻemau taʻetokanga ke tauhi lelei ʻa hoʻo fakatupu fakaʻofoʻofa. Ko ʻemau laukau, mo e ʻikai maʻu ha loto toʻa, kuo ne fakatupu ʻa e maumau kiate kimautolu pea mo e kakai kehe. Ko e ngaahi meʻa ni kotoa, kuo ne ʻai kimautolu ke taʻemaʻa ai, ke mau taʻemaʻu ai ho ngaahi tāpuaki mo hoʻo ʻofa. ʻOtua mou ʻaloʻofa, fakamolemole ʻo fanongo ki he ngaahi fakaʻamu ʻo homau ngaahi loto. Fakatupu foʻou ho ʻulungaanga mo e tatau kiate kimautolu. Fakaʻā e mata ʻo homau laumālie pea mo homau loto, ke mau tali ʻa homau fakaʻofoʻofa fakaʻotua. Pea fakaʻaiʻai kimautolu ke mau vahevahe atu ʻa e fakaʻofoʻofa ni ki he kakai kehe. ʻE ʻOtua, tokoniʻi kimautolu ke mau fakalāngilangiʻi ʻa e fakaʻofoʻofa fakaʻotua ʻi he tokotaha kotoa pē ʻoku mahuʻingaʻia, ʻi he tokotaha kotoa pē kuo ʻingaʻia. ʻE ʻOtua, ko e faiako poto, kātaki fuoloa, tokoniʻi kimautolu ke mau tokangaʻi ʻoku ke ʻi ai maʻu pē. Neongo pe ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau fehangahangai mo ia, Laumālie ʻofa, ʻOku mau fiemaʻu faʻu fua, koeʻuhi ke mau lava ʻo ulo pea tufaki hoʻo ʻofa ki māmani kotoa. ʻE ʻOtua ʻo e poto, ʻoku mau lotu maʻa e kau taki ʻo homau māmani, tataki honau loto mo e ʻatamai ke nau faitotonu ʻi heʻenau fai tuʻutuʻuni. Fakalotoʻi kinautolu, pea tāpuakiʻi kinautolu ʻaki e vīsone, ke tataki homau māmani ki he uouangataha pea mo e melino. ʻOku mau lotu maʻa e kakai fefine mo e tamaiki fefine ʻoku laveangofua ʻi homau sosaieti. Fakatupu e ngaahi tuʻunga ke lava ai e kakai fefine toulekeleka ʻo moʻui fakaʻapaʻapaʻi mo e ngeia. Foaki ki he kau finemui ʻa e poto he ako, feinga mo e sio lōloa ke langa ʻa e moʻui ki ha kahaʻu ʻoku fakatuʻamelie. Foaki ʻa e mālohi, lototoʻa, mo e kātaki ki he kakai fefine kotoa ʻoku fekuki mo e fakamamahi ʻi ʻapi. ʻE ʻOtua ʻo e fakamoʻui, fakafoki kimautolu ki he moʻui lelei. Fakamoʻui kimautolu mei he ngaahi mahaki ʻo e sino, hangē ko e kanisā, suka, mo e mahaki mafu. Vete ange muʻa kimautolu mei he ngaahi mahaki ʻo e ʻatamai, pea fakamoʻui homau ngaahi lavea fakaeloto. Maluʻi kimautolu mei he siokita ʻo e manumanu, ʻa ia ʻoku tuʻu ke ʻohofi ʻa e moʻui lelei ʻo homau laumālie. Ko e foaki ʻetau koloa paʻanga, ko e taha ia ʻo e founga te tau lava ai ʻo fai ha meʻa ke lava e kakai fefine mo e tamaiki fefine kotoa pē ʻo maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ngeia ʻo e moʻui. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau foaki atu ʻa e meʻaʻofa ni kiate koe. Fakamālō atu ki hoʻo meʻaʻofa kotoa pē kuo ke foaki mai kia kimautolu. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻoku mau foaki atu ni kiate koe, ke hoko ia ko e tāpuaki ki māmani. ʻĒmeni. Fakapapau ke lotu mo ngāue. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi heʻetau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu pea kau maʻatautolu? Ko e hā e liliu ʻi heʻetau maʻu ʻa e mahino ʻoku fakamanavahē pea fakaofo hotau ngāue? Ko kitautolu tāutaha, ko e faʻu taʻe ʻi ai hano tatau ʻa e ʻOtua. ʻE fēfē ʻa e hanga ʻe he ʻilo ko ia ʻo ueʻi kitautolu ke makehe ʻetau moʻui? Ko ʻetau ʻilo ʻoku ʻafioʻi kānokato kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻe lava ke tau maʻu ʻa e nonga ʻi he haʻohaʻonga ʻo ʻetau ngaahi ilifia. Ko ʻetau falala pē ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu maʻu pē, ʻe lava ke tau maʻu ʻa e mālohi ʻi he haʻohaʻonga ʻo ʻetau ngaahi fekuki. Pea hangē ko Doctor Toa, ʻi he mahino kiate kitautolu ʻoku tau makehe, pea ʻikai ʻi ai ha tatau, he kuo ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻo fakaofo. ʻE lava leva ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi talēniti kuo foaki kiate kitautolu, ke ngāueʻaki ʻo tāpuaki ʻa e māmani. Ko ʻetau moto ʻi he ʻaho lotu ʻa māmani, ko e lotu ʻi he mahino, lotu ʻoku ngāue. Ko ia ke tau toʻo ʻa e mōmeniti fakaʻosi ʻo ʻetau fakataha ni, pea tau fanongo ki he peau ʻo e ʻōseni, ke tau fehuʻi pe ko e hā ʻa e founga foʻou ʻoku ui ai kitautolu ʻe he ʻOtua ki he māmani, ʻi he lotu ʻoku ngāue. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, hono 460 ʻo e himi. 460, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Tau kau fakataha pē, pea mo e ʻamanaki kuo tau sāki ai. Tau kau ʻi Nuʻusila ni fakataha, pea mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻi māmani, tautautefito ʻi he ʻotu motu Kuki, kuo nau fokotuʻutuʻu pea mo tataki ʻa e ngāue ʻoku tau ʻinasi ai. ʻI he folofola, ʻi he moʻui, ʻi he tōʻonga, ʻi he fonua ko eni. ʻIate au, ʻoku moʻoni ʻetau lea Tonga, ko e puleʻanga, fonua, pea mo e siasi, ko e mālohinga ia ʻo e fonua. Hangē pē ko e taukave, ko Kuo tau tali ʻenau mahuʻinga, ʻenau lea fakafonua, ʻenau ʻulungaanga fakafonua. Ko e taha pē ia meʻa naʻe mamahiʻi ʻe he 2004, naʻa ne tali ai e lotu ke hoko ko e mataʻikoloa ʻa Tonga. Pea ke hilio ʻi he ʻulungaanga fakafonua, ʻi heʻetau lea, pea ʻi he tōʻonga ʻa e Tonga. Pea ʻoku ou tui, tau ikuna ʻa e ngāue ko eni, fakamālō ki he houʻeiki fafine kuo mou tataki ʻa e ngāue ke fakakakato ʻo hangē ko ia kuo tau ikuna ʻi he efiafi ko eni. Ka hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku mohe ʻi hotau lotolotonga ʻa e faʻē ko eni. Kuo tatau he loto fale, fale. Tatau mai ki he vāhenga ngāue moʻunga ki he loto. Ko e kau pule, houʻeiki. Pea pehē foki kiate koe, pea mo au. Pea loto pē ke haʻu ʻo tokoto. He ko e meʻa naʻe mamahiʻi ʻe he faʻē ko eni, naʻa ne moʻui ʻaki, ke fai ai ʻa ʻene kole, ke muimui he ngāue ʻa e ʻEiki ʻi hono husepāniti, ʻi hono ui kinaua ke kolata ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ikuna e fatongia ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi, ka naʻe kei fai pē ʻa e tauhi ʻo e fatongia pea mo e ngāue ʻo ne tatau mai. Pea ʻuhinga ai ʻetau hoko atu ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Fai pē haʻatau lotu, fai pē haʻatau fakafetaʻi. He naʻe ʻikai ko e koloa pē ia ʻa e fāmili, ka naʻa ne hoko ko e koloa ʻa e fonua, koloa ʻa e siasi, pea ko e koloa ʻa e konifelenisi. Mou meʻa pē ʻalu ke tau hiva ʻi hono 388 ʻo e folofola himi. Te talama he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Hokosia ʻa Vaiola, pea toki ʻilo ai. Tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha masiva ʻe fai. ʻā kuo ngata, tuku pē ʻa e monūʻia. Holo ai ʻa e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi Kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Tuku mai muʻa ke u lau atu ʻa e ongo veesi folofola ko eni ke fai ʻaki hotau fāmili. ʻA e vāhenga ngāue, fāmili, pea pehē foki ki he faʻē ko eni. Tohi Fakahā kia Sione vahe 14, pea ʻi ai e veesi 12 mo e veesi 13. ʻOku pehē ʻa e lau ʻa e folofola: Pea ne u ongoʻi ha leʻo mei langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia, he ko ʻenau ngaahi ngāue te nau muimui atu mo kinautolu. He ko ʻenau ngaahi ngāue te ne muimui atu. Talanoa ʻa e potu folofola ko eni, ko e tohi Fakahā, veesi 14, kamataʻanga ʻo e vahe ko eni. Ko e talanoa ʻa e folofola ki he tuʻu ʻa Sione ʻo sio, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko Sione naʻa ne tohi ʻa e tohi Fakahā, ʻaki hono fakahā ʻe he ʻOtua kia Sione, sio ki he meʻa ʻoku ke mamata ki ai, ko e meʻa ʻoku ou ʻoatu, tohi ia. Pea ʻave ki he ngaahi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia, pea ʻave ki māmani, pea kuo aʻu mai kiate kitautolu he pō ni. Pea ko e tala ʻe Sione naʻa ne sio ki he Lami ʻoku haofia ʻe ha fuʻu kakai lau mano, lau afe, ʻoku nau takatakai ko e fakafeʻao ki moʻui moʻunga Saione ki he ʻOtua. Pea pehē ʻe Sione naʻa ne fakatokangaʻi ʻa e kakai ko eni, lau mano, lau afe ko eni, ʻoku tohi, ʻoku fakaʻilongaʻi ʻi honau laʻe ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻAlo pea mo e Tamai. Naʻa tau toki fononga mai he ngaahi māhina kuo ʻosi e talanoa fekauʻi ʻe Sīsū ʻene kau ako, mo e toko 70, nau ʻalu ʻo malanga ʻi he ngaahi kolo. Pea nau ʻalu ʻo malanga mo akonaki, fakamoʻui mahaki mo e hā fua, pea nau foki mai ʻo tala kia Sīsū, lipooti e ngāue naʻa nau fai, pea mo hono ola, Talaange ʻe Sīsū naʻa ku mamata atu pē. Ka ko e meʻa eni ke mou tokanga ki ai, ke fakapapauʻi ʻoku tohi homou hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e lau ia ʻa Sīsū. ʻIa Sione vahe 5, veesi 24, ʻoku ʻi ai e folofola ko eni. Ko au ē, ko au ē, kuo u tala atu. Ko ia ʻoku ne fanongo ki heʻeku lea pea tui kiate ia naʻa ne fekau mai au, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ʻikai te ne aʻu ki he fakamaau, ka kuo ne hiki mei he mate ki he moʻui. Sīsū ia. Faʻahinga ko ē kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻi māmani. Ko e ʻaho ʻo e mate ʻoku ʻikai ke toe aʻu ia ke fakamaau, ke toe fakamatala. Ko e tala ʻe Sīsū, ʻaho hoʻo mate, ko e ʻaho ia hoʻo moʻui. Talanoa ʻa e folofola naʻa tau haʻu kotoa pē ki he māmani ko eni ʻataʻatā. Fakamahino ʻe he folofola ʻo e pō ni ʻoku moʻoni ia. Kae fakalea ʻe Sione ʻi heʻene aʻusia pea mo ʻene feohi mo e ʻOtua, ko ʻenau ngaahi ngāue te nau muimui atu mo kinautolu. ʻOku ʻikai ʻalu mola pē ha tangata pe ko ha fefine kuo pekia pe mate, hūfanga he fakatapu. ʻOku muimui ʻiate ia ʻa e ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻa ē naʻa ne fai. ʻIkai ke tau ʻalu, toe ʻalu kitautolu. Ko e tala eni ia ko ē ʻa e folofola ʻo e efiafi. ʻIkai ke toe ʻalu mo ha paʻanga. Mate ʻoku ʻikai ke toe ʻalu mo ha paʻanga. Pe ko ha koloa. Pe ko ha meʻa ʻauha ʻi māmani ko eni. He naʻa tau haʻu ʻataʻatā pē, pea te tau foki ʻataʻatā. Ka pehē ʻe he folofola ko eni, ko e meʻa ko ē te u ʻalu muimui ʻiate au, heʻeku ʻalu ʻi he ʻaho ʻo ʻeku mate, ko e moʻui naʻa ku moʻui ʻaki. ʻA e ʻofa, ʻa e fakamolemole, ʻa e fiefia, pea mo ha fua ʻa e ngaahi ngāue lelei kotoa pē, ko ia ʻoku ne ʻave kitautolu ʻi he ʻaho ʻoku tau mate ai. Ko e ʻīmisi ia ʻo e faʻē ko ē ʻoku tau fakatahataha ai he efiafi ko ē. Fefine naʻe moʻui fiefia, naʻe ʻikai ha taimi ia te te feʻiloaki ai pea mo ia ʻoku taʻemalimali mai. Fefine naʻa ne mamahiʻi e ngāue ʻa e fāmili, mamahiʻi e ngāue ʻa e siasi. Fefine ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi te te sio ai ʻi muʻa ia he fofonga ʻo e tangataʻeiki faifekau tapu mai. ʻOku ʻikai ko ʻeku nofo ʻo fakamāuʻi ʻa e ngāue, ka ko e lea he sio, he feohi mo e ngāue ʻoku tau fai ʻi he sino hangai ʻo e ʻEiki. fakafetaʻi e kau toulekeleka he siasi. Ke ʻamoʻamo atu, fakatokangaʻi ʻene tulāfale pē ʻi he tuʻa ʻo e hoa ʻo e kau faifekau pule. ʻO e vahefonua Nuʻusila. Ko e talanoa ko ia ʻo e ouau ʻoku fai ʻi he ʻaho ʻo e putu, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni: Lolotonga ʻa ʻetau moʻui, ʻoku ʻamate kitautolu. Te tau toe ʻalu ʻo kumi tokoni, kumi nonga, kumi fiemālie kia hai? Ko koe pē. Ko koe pē Sīsū. Ko e ʻuhinga ia ʻetau fakatahataha. He naʻe ʻosi tala pē ʻoku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke mate. Pea neongo naʻe fehuʻia he kau ako ʻa Sīsū, fakaʻilo mai e ʻaho. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai. ʻIkai ke u ʻiloʻi au e ʻaho. Ko e meʻa pē naʻe talamai ʻe Sīsū, teuteu pē. Teuteu pē. Pe hoko mai ʻaho ni, hoko mai ʻapongipongi, hoko mai ʻafē, ʻoku ofongi kitautolu ʻe he mate. Lolotonga ʻetau moʻui, ʻoku tau ʻamate. Pea taha eni e lea fakaʻosi ʻa Tēvita. Naʻe toka ʻa Tēvita hono mohenga kuo vaivai, ʻikai toe lava fai ha meʻa mo ngāue holo. Ka ko e ʻaho ko ē mo e mōmeniti naʻe fakamahino ai ʻe he ʻOtua kia Tēvita, ko e ngataʻanga ē, ka ko e talaloto ē naʻe fai ʻe Tēvita ki hono fāmili, ki ʻIsileli kātoa, ko ʻeku ʻalu ē he hala ʻe fou ai ʻa māmani kātoa. Laveʻi pē ʻoku kei laumālie e tamai pea mo e faʻē. Naʻa ku laveʻi pē au ia e fāmili ko ē. Pea mo hona foha, ʻoku fakatokangaʻi atu ki heni. Taimi naʻe fai ai e ngāue ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea hiki mai ʻo ngāue ʻi Nuʻusila ni, pea ko e fuofua feʻiloaki pea mo e faʻē, pea ne ʻeke mai kiate au, Neti, ʻoku ke kei manatuʻi au? Ko e tangata. ʻIkai ngalo. Naʻa ku kau he ngaahi fāmili masiva. Ka naʻa nau mamahiʻi ʻa e fonua, ʻa e siasi, pea pehē foki ʻe au. Ko Toloa, mo ko Sefine, mo ʻilo totonu pē ʻa e kavenga, tukenga mamafa e totongi ako, ko e ʻunga nima e ngaahi kavenga ko ē ʻoku fai ko ē, lolotonga e fononga he lukuluku hā, tānaki hā, feinga pē ke lava ʻo akoʻi e fānau. Ke fakafetaʻi ki he ʻOtua he koloa lelei naʻe foaki ʻe he ʻOtua, fainasi ʻaki e fua hono manava. Fainasi ʻaki homo fāmili, mo fāmili. Ke hoko ko e uaifi ʻi he faifekau. Pea neongo ʻa hono faingataʻa, he ko e ʻalu ʻikai ke ʻi ai ha foki mai. Fakafetaʻi pē ko e palōmesi talaʻofa ʻa Sīsū. He ʻikai ha meʻa he māmani ko eni hono faingataʻa ʻe toe mahulu ange ʻi heʻene kelesi pea mo ʻene fakanonga. Ko e lotu pē ia mo e feohi ʻoku tau kau fakataha ai he efiafi ko eni. Ko e fakaʻamu pē. Fanongo, fakafiemālie ʻe he ʻOtua. He ʻoku kei maʻa, ʻoku kei māʻoniʻoni pē ʻa ʻene pule mo haohaoa. Fakamolemole pē, ke tau toki kelesi pē ʻosi eni fakataha pē mo e polokalama. Ka ko e ui pē ko e toki fakahoko mai pē ke fai e fatongia ko eni, ko e ʻuhinga ko e pule ai pē au he tau meʻa he. 503 ʻo e folofola himi ke tau toe hiva, ko e meʻa pē ʻi lalo. ʻE, ʻoku talanoa ki he fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. ʻOku talanoa ki ha fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. ʻIlonga ha koloa ʻoku ʻi ai. Faʻahinga meʻa kotoa, lelei mo lahi. Pea mākona ai sino mo e ʻatamai, ʻo ʻikai ngatuvai hono kasani. Ko e kau ʻāngelo ʻoku ʻi ai. Fai he ʻaho mo e pō ʻenau hiva ni. Taau ʻa e ʻEiki ia ke ne maʻu ʻa e kolōlia, ʻa e ʻEiki ʻe pekia maʻa e kakai. Hono mataʻikoloa ʻa e hā ki ai. ʻO ʻikai ʻai pulonga ʻetau Tamai. Feʻao ai ʻa e ʻEiki mo hono fāmili ʻo lau ʻitāniti ʻe ke ʻi ai. ʻetau lotu mo e kelesi. Naʻa ku ʻeke ange ki he faifekau ʻo e vāhenga ʻi he ʻaho Sāpate. Fai ʻemau lotu pea mo e sākalamēniti. Pea ko e ʻeke pē ʻa hoku tehina faifekau, naʻe ʻikai ke ʻi heni. Pea fakahoko mai ʻe he faifekau kiate au, ʻoku poaki mai pē, ʻoku nofo pē ʻo tokoni mo tauhi ʻa Lusila. ʻO vale au he tatangi ʻa e telefoni. Pea hangē ko eni ko hoʻo pehē, ko e hā e meʻa kuo hoko ki hoku tehina faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue. Ka ko e fakahoko mai kiate au, kuo hiki ʻi Lusila. Pea koeʻuhi kuo fongi ʻa e moʻui ʻi he mate, koeʻuhi he naʻe ʻalu atu pē ʻo ʻave ʻene sākalamēniti ka ko ʻene talaloto mai ʻa e faifekau. Hala ʻatā. Ke ʻi ai ha ʻata ʻe taha pē mei hono fofonga ʻoku faingataʻaʻia. Fiefia pē, tuʻu pē ke tali ʻene sākalamēniti, fakafoʻou ʻene kovinānite pea mo hono ʻEiki. Pea ko ʻene talaloto ʻa e faifekau, tatau pē he ʻaʻahi ki ai mo e ʻave ʻene sākalamēniti. Ka koeʻuhi kuo fongi kitautolu ʻe he mate ʻo hangē ko e tā mai ʻe he faifekau mālōlō fakahoko mai ko eni kuo tatau mai. Ko e ʻuhinga ʻene tala, tā ange ʻo fakahoko kiate au ʻalu ke fai fatongia. Ka kuo fongi ia ʻe he mate, he naʻe kei malimali pē. Mau ʻofa lahi atu. Ki he fononga kuo fai ʻe Lusila. Vai ke pahu, ʻofa lahi atu, tamai pea mo e faʻē, kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa pē. Fakafofongaʻi atu ʻa e vāhenga Moʻunga ki he Loto, ʻa e Potu Siasi, ʻa e faifekau kau sētuata. ʻA e ʻofa lahi, pea mo e fakatauange, ke nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, ʻo ʻomai ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē ki he ʻaho ʻo e fakaheka ʻe he folau ʻa e faʻē fita. Ko e ke hū ki ai ʻi he mamahi, ʻe maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Te ke tuʻu ʻo tau, puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e hau he langi. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAfiona naʻe ʻi he kamataʻanga, pea ke tā fakaʻingoʻingo ʻo ʻinisi he faʻahinga ʻo e tangata. Ke fakamahino ki māmani, Fakamahino ki hoʻo meʻa fakatupu. ʻOku mau mahulu ʻi he meʻa kotoa pē naʻa ke ngaohi, naʻa ke folofola ke hoko mai ki māmani pea mo e ʻunivēsi. Mautolu pē, faʻahinga ʻo e tangata, talamai naʻa ke tā fakahingohingoa ai ho ʻīmisi. Naʻa ke ala ʻaki hoto kupu māfimafi ʻo ngaohi kimautolu ʻi he ʻīmisi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻīmisi ko ia ke finangalo, ko ia ia ke mau foki atu mo ia, ke feʻiloaki pea mo koe he ʻapi naʻa ke palōmesi te u ʻalu ʻo teu moʻomoutolu. ʻA e ʻofa, ʻa e melino, ʻa e hāfua ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē naʻa ke hōifua ki ai. Ko ia ia e koloa ke mau hoko atu pea mo ia. Fakamolemole ʻEiki. Neongo naʻe tala ʻe he fatu Saame naʻe toe siʻi pē ke mau ʻOtua. Ka naʻa mau liʻaki hoʻo fekau, liʻaki hoʻo tuʻutuʻuni. Ka mau muimui ki he ngaahi filioʻi, pea mo e holi ʻo homau loto. ʻO mau ngāueʻi ʻaki ʻa e kovinānite naʻa tau fai. Moʻoni pē lea pea mo e foʻi ʻōnene ʻoku ʻikai toe fai ha laukafo. Ka mau lava. Pea fakafetaʻi ʻoku ʻikai ko e lava naʻe makatuʻunga haʻamau ngāue lelei. Heiʻilo naʻa mau polepole. Naʻe lava pē ia ʻi hoʻo toe hoko mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻO hiki hake kimautolu pea mei he mate ki he moʻui. Fakamoʻoni atu ʻe ʻOtua, mau kei anuanu ʻi he lelei pea mo e ʻofa ko ia. Kapau ʻoku ʻikai ke mau ʻinasi ai, ko homau foʻui pē kuo fai. He ko e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, laku tavale. Naʻe ʻikai fakatonutonu pē ki he māʻoniʻoni. Naʻe laku tavale ki māmani. Ka ʻilonga ʻa ia ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne ʻauha, kae maʻu ai moʻui taʻengata. ʻOfa ko ia ʻa e ʻOtua, naʻa ke fakateu ʻaki ʻa e moʻui ʻo e kaunanga ʻoku mau fakatahataha ai he efiafi ko eni. Ke hoʻata ai hoʻo ʻofa, ʻa hoʻo nonga, hoʻo fiefia. Pea ko ia pē naʻe fai ʻaki ʻene fakafeangai kiate koe pea mo hoʻo ui, pea mo e ngāue naʻa na fai pea mo e husepāniti. ʻOku ʻikai ke mau lau ʻe fehuʻia ha meʻa ʻe taha, ʻEiki. Neongo hono faingataʻa. Mau fakafetaʻi pē ʻe ʻOtua ʻo hangē ko e fakamaama kuo fai ʻe hoʻo folofola kuo mau ʻinasi ai he efiafi ko eni. Kuo pau pē ke mau mate. Ke te mau fononga. Pea mo e meʻa kotoa pē naʻa mau fai. Tā ko e hōifua, lolotonga ʻemau moʻui, ke tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. He ʻoku naʻa mau lava ʻo tuʻu ʻo fakaʻaliʻali ʻo hangē ko e vīsone naʻe fai ʻe Sione. Mamata ki he fuʻu lau mano, lau afe. Nau hiva ʻo hangē ko e punake. Hiva, hiva, hiva. ʻI he Lami naʻe pekia. Kaungā ikuna, pea nau kaungā fakaʻeiki. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau lotu. Talamai, ko e nonga ia pea mo e fiemālie, mamaʻo ia he tatae ʻo e ʻatamai kotoa. Ko hai ha toʻa finematuʻa? Ka mau fakafetaʻi pē ʻOtua, ke kei tuʻu pē ko e laʻā pea mo e poupou kiate kimautolu. Ke fakamoʻoni ki hoʻo talaʻofa, te u ʻofaʻi koe, te u tauhi koe he ʻaho ʻo e ʻalamālie. Pea naʻa mo e ʻaho ʻo e kaupoʻuli mo e faingataʻa. Kei vanavanaiki pē ho leʻo, ko au eni. Ko au eni. Ke ʻinasi ai he nonga pea mo e fiemālie. Ko e lotu ia ʻoku mau fai he efiafi ko eni. ʻIkai tuku ʻemau tangi, he ko e tangata kimautolu. Ongo ʻene tōʻonga, ʻene ngāue. Mau kole pē ho ivi, ho kelesi, tokoni mai. Ngaahi fatongia ʻoku teuaki ke fakakakato ki hono fakahekeheka ho kaunanga, ki hono ʻapimaʻu e fāmili, fonua, siasi, ʻEiki, mau lotu pē ke ke kau mai. Toʻo hono mamafa, tuku ke maʻamaʻa e fatongia pea mo hono meʻa hono kotoa pē. Pea ke mau kaungā kau fakataha pē, fakafetaʻi, fakamālō. Ko koe naʻa ke foaki mai. Ko e koloa pē ke mau tauhi. Pea ko koe ke toʻo atu ʻa ho koloa. Fai tāpuaki ʻa e fahu. Tamai pea mo e faʻē, kaeʻumaʻā mo e tuongaʻane. Hiki fāmili. Fai kupu fekauʻaki ʻEiki. ʻO fongi kimautolu ʻe he mate. Fakafetaʻi. ʻO tokaʻi pē ʻa e ʻAfio ko homau founga. Pea mo e meʻa ke mau kumi fanga ki ai ko koe. Tokoni mai ʻOtua, fai tāpuekina. Pea ʻa e ngaahi pō ni, kaeʻumaʻā e ngaahi polokalama fokotuʻutuʻu pea mei he kāinga. Ko ʻemau fakaʻamu, ko ʻemau lotu, ko ʻemau fakatauange ʻEiki. Fai kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa ho ʻAfio. Kae ʻai ʻa e moʻui, pea mo e meʻa naʻe mamahiʻi ʻe ho koloa, kuo ne toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa ho ʻAfio. Fai tāpuaki ʻa e fefeʻanga ni ʻaki ho ivi mo ho kelesi pea mo ho nonga. ʻI he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e tele ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kimautolu kotoa pē he pō ni, pea fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Fakatulou atu kae fakakakato pē ha kiʻi meʻa ko eni. ʻE toki hoko mai ʻetau ʻū motuʻa ʻo fai e fakakakato e fatongia e pō ni. Kae ʻuluaki, fakafofonga atu ʻe ko e faifekau mālōlō, faifekau pule mālōlō ʻo e vahefonua Nuʻusila, ʻe Tuʻiʻonetoa, mālō ʻaupito e fakakakato e fatongia ʻo e pō ni. ʻOku tau mai e fekau. ʻE ko ʻetau fakaʻamu ia ke tuʻu hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Tau atu ki he fahu, kae ʻumaʻā ʻo mātuʻa, ʻa e pekia, tapa, tapa, ʻa e tapa, mo e fale matāpule. ʻE ʻuta fakatapa ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e vāhenga, fakamālō atu. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē kiate kitautolu kau punake ʻo e vāhenga, ko e hili e fakahohaʻa ʻa e ʻulumotuʻa. Tau fetongi mai 9, ki he ʻosi kuata mei he 10. Pea tau lotu tuku. ʻAi mai ke tau mai. ʻAi mai ke tau mai 9. Pea ko e taha foki, ko e fakamanatu atu hotau fatongia ki ʻapongipongi. Taimi 7 efiafi, tau kātoa ki Ōtāhuhu, Kings Water, vāhenga. Tau fai lotu ai ʻe 7 ʻapongipongi ʻi Ōtāhuhu. ʻOku kole atu, ʻo meʻa mai ki ai. Ko hotau fatongia ko eni he pō ni. ʻE hili eni, toki kelesi eni. Tau kātoa ki lalo, fakahoko hotau fatongia, naʻe tala atu ʻanepō. Ko e taha foki, fakatokangaʻi ange ʻoku fatuʻa ki Hihifo ʻa e meʻa fakaʻeiki. ʻIkai ke toe kolosi mai koe mei hena ki heni. ʻE ʻosi eni fai ʻetau manatu melie, ʻatā pē mo ia. Ka ke manatu melie, meʻa mai ki mui ki hē, fai mai ʻa hoʻo manatu melie. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ia ʻoku fakamanatu atu, ʻoku ou fakamālō lahi atu, hoʻomou meʻa tokolahi mai he pō ni. Tapu atu foki ki siʻi uitou, ko e hingoa foʻou ia, ko e ʻai ki he faifekau mālōlō. Ko ʻene ʻai e leipolo, ko e uitou, ʻikai ke fie fanongo ki ha taha. ʻO fakakātoa, tuku ange ki he ʻulumotuʻa ke ne fakakakato e fatongia. ʻOsi pē ko ia, tau fetongi mai 9, ʻai ke mālie, pea ʻai ke hokohoko ʻoua toe toloi. Mālō ʻaupito. Mālō atu. Tapu ki he kavaulie naʻa tau malama ko e fakatuʻamelie. Ko e Vuniva. ʻI he Hau Toka ko e Hau Mā. Tapu ki he Tupou, ki he ʻAnasei, Tupou Veihola, Tusituʻa mo e ʻEiki. Tapu ki he ʻAini Tonga. Tapu ki he Fahu. Kia ma ko e ʻAlomuʻa, ko e vahe finangalo ʻo e ʻOtua. Tulou atu. ʻI fale tohinga ʻo toka e sino e pekia. Uisila. Tonu politika. Tapu ki he faifekau mālōlō, faifekau mālōlō pea mo e Haʻa Paʻalunga Tonga. Tapu ki he faifekau pule vāhenga. Haʻa faifekau. Papa Tavale. Sakeasi. Tapu ki he fainga. Lahi ʻo Fakaasifono. Tulou. Fāmili tamai, fāmili faʻē, pekia. Tapu ki he setuata. Tokoni mo ha setuata. Tapu ki he siasi. ʻE ʻofaʻanga, ko e faifekau, mālōlō naʻa na afe mai heni mo e kiʻi uike ko eni. Tulou atu. Tuʻatoka. ʻOku ʻikai ke u lava ʻe au ʻo puʻaki e foʻi lea ko e uitou ki he faifekau. ʻOku fakahinohino au ʻe heʻemau faʻē mei Kolokakala, mo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻoku faifekau ʻe he faifekau. Tulou atu. ʻE faifekau, ka ko e ʻofaʻanga ʻa hoku ʻeiki mo e fānau. ʻE Tuʻatoka, ke u tāmateʻi kava pē ʻaho ni, ke u ʻai ha feongo mo tau ʻi fakafotufotuaki, pe lātū lātū ē, pe Tonga pe maka Tokelau. Kae fotuaki atu, fakamālō mo e faingaʻa, pea mei he fāmili, mei he Tongi, Kolokakala, ʻi he loto muʻa ke ʻalu ki he fatongia ʻaho ni. Fakamālō lahi ki he houʻeiki, ʻAnaseini Tupouniuhola, ko e ʻaho ni, ʻoku fakaʻele mai ki ʻUhiki ko eni ka ko e hoa ʻofaʻanga faifekau, ke kau loto lelei ʻo faifekau. Ke fakaʻele mai, ke kau he lotu ʻa e kakai fefine ʻo māmani. Talamonū atu ʻAnaseini, ko e kau fefine, ka mou talanoa mālie ki he hisitōlia moʻoni ʻa e tala ʻo e ʻaho ni. Kia orana, kia ola, ka ki te ano, ka ki te ola. Tuʻatoka, ko e ʻaho ni mo hono talanoa atu pē muʻa ka kiʻi tongi pē kiʻi tupe siʻisiʻi ko ē. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fou mai ai ʻa e ʻofefine ko eni ki he lotu? Lolotonga ʻoku ngāue ʻa ʻemau kui, ko e motuʻa ko Simote mei Mangia mo Tatakamotonga, Kolokakala. ʻE mali ʻema finemotuʻa ko Teisa pea mei Futu pea mo ʻAta. ʻE nau lolotonga ʻenau ngāue ʻi Houma, kuo tuʻu ange ha kakai ʻo hokaʻi ʻaki e taoa ʻemau kui he uma tohema. ʻE lea ʻemau kui heʻene ngāue he lotu ʻi Houma. ʻOku ke kaukau loka, ka ʻoku ou kaukau toto. Ko e kiʻi ʻākaivi pē ia ʻoku ʻikai tohi ha feituʻu, ka ko e ʻākaivi ia ʻoku tohi ia ʻi homau sino, ko homau laumālie, mo homau toto. Ko e aka pē eni ʻa e kau kuo tahi. Pea naʻe fanauʻi ʻe he ongo mātuʻa ko eni. Taimi naʻe foki mai fakahē mei Fisi, naʻe foki moʻui mai ai ʻemau kui, ʻa Simote mo Teisa. Ko ʻena tūʻuta ki Kolokakala. Naʻe fanauʻi ai ha ongo māhanga ʻi he lahi taha, pea fakahingoa ʻa e māhanga ʻuluaki ko Kanongataʻa he Lotu, ko e ʻuhinga ki he faingataʻa he lotu. Fakahingoa fika ua ko Huhila-mei-langi, tupu ai e kau Pelehake mo e kau ʻAlaki. Pea toki fāʻele mei ai ha fānau, ʻoku ʻi ai e kiʻi motuʻa, ko e kau ngāue pē ia he lotu, ko e hakoʻi faifekau pē, ko e hakoʻi lotu, Tuʻatoka, ʻa e kiʻi finemotuʻa ko ē. Ko ʻene haʻu ʻana ki he lotu, ko e hala pē naʻe tofa ka talu he kilukilua, ʻe hake ʻi vaʻakolo he ʻaho mo e lua, ka ke teu tuetue, he kei fuʻu pē ʻa e fuka e lotu. Ko e talamonū atu ki he faifekau pea mo e fakaʻekeʻeke ʻa e taʻataʻalo ʻo e ʻaho ni ki he siasi. Naʻe ngāue fakamuimui ai ʻa e tangataʻeiki faifekau mo ʻena fānau pea mo e kiʻi ʻuhiki ko ē. ʻOku ou fakafotunga atu mei he faingaʻa mo e fāmili, mo Sakeasi, mo Talai. Fakamālō lahi atu faifekau pule. Ko e loto lelei, ke fakaʻele mai e kiʻi ʻuhiki ko ē, ke aʻu mai ki he falelotu naʻa ne ngāue fakamuimui ai. Kae ha meʻa ia ʻilo he fāmili ko ē, ko e fāmili pē eni ʻoku lava ia ha meʻa finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Talamonū atu faifekau pule, faifekau mo e setuata mo e siasi, ngāue mamafa, kava tuku ʻo e pekia, mo e taʻataʻalo ki he siasi naʻe ʻofa. Ko ʻeku ʻi heni, mou siosio lelei mai ki he fuʻu hēkesi lanu pulū. Pehē ʻe he kakai, ko e hā e ʻuhinga tuʻu e hēkesi? Fekau au, mei tau faʻahau tupu. mei heʻetau faʻahaku he Kolisi ko Tupou, pea mo e puleako, Tēvita Lahi, ko ʻeku ʻi heni, ko e ʻEiki mo e hala ʻautoloa. Ka lava pē, kuo toka e lotu. Siʻi toka e fefine ia, hoʻo sipi au he mali. Ka ke fakasiosio atu ha pene taha, ke ʻai e kiʻi meʻa, naʻa lele mai ai. Mo e fakakātoa, mo e ʻofa atu fakamālō kiate kimoutolu, mo e meʻa ia. Fakamolemole. Naʻa lau hingoa faingaʻa. Pea tō ha taha, pea ʻitengia ai, pea kāpō ʻuli ai. He pehē pē hono tala. ʻIsaʻisa nai tā kala, ka ke maʻepa pē fana kala. Ka ʻi ai ha louloua, mau hūfanga he mau tā. He ʻoku siʻi pē mau fātai, ko mau lele ki he pale. Leva lia, tala atu. Ko e tuʻutuʻuni mei he setuata, ko e pē ka fakaefiafi. Ko e ʻosi pē, pea ke meʻa atu ki tuʻa, ʻoku ʻi ai e tuʻi ʻo e meʻa kātoa, mo e fāmili ʻi fakakakato, tau toki sio, ko e fatongia leva ia. Laumālie ki he Kole atu. ʻA pē fekita feʻiloaki ʻa e faifekau. Pea mo e faʻē, mo e fahu. Pea mo tolu ko mou feʻiloaki, pea mo feʻiloaki. ʻOku tali mai ʻetau meʻatokoni mei tuʻa pea tau tuku mai pē ʻo hiva. Mo fai fatongia ʻo e setuata ʻi lalo fale. Mo feʻiloaki, pea mo feʻiloaki. Pea mo lava ke aʻu ki tuʻa ʻetau fakaefiafi. Mālō ʻaupito he taimi ni. Mālō. Fakamolemole ngāue pē ta fakasino ē. ʻOua te mou toe haʻu ē. ʻE haʻu ko ē. Ko kimoutolu kotoa pē mou feʻiloaki. Fakamolemole ʻo meʻa mai ē. Mālō. Mālō. Thank you. Fonua ʻikai ha mama. Siʻi Hallelujah. Ko e tuʻi Hiva mo e fakafetaʻi. Kuo fai he pō ko eni. Ke fakakakato pē ʻa e fatongia. ʻA ke tau hiva pē ʻi he himi ko eni. Ko e 549 ʻo e folofola himi. 42, ʻa e mahuʻinga ʻo e ofi ki he ʻEiki. Kehe ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku holiʻe mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hā fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ʻe koe. Lau ne ke tā mai he taimi muʻa. ʻIkai ha lafi ke faingofua. Ka ʻi ai ha ofi mai, ko e ofi ki ha afi. Kehe ke u lave ai kiate koe. Lau ko e loto maʻa ʻe sio pau ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai ke tafesinoʻi vai ʻo ofiofi ai kiate koe. ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia kimautolu kotoa pē he pō ni, pea fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Ke u ʻi he ʻEiki pē, ke talamai ʻe au, ko hēvani ʻa e lea, ko ia ki hoku ʻatamai. Ke mou fononga, kau hanga ʻOku ou fiemaʻu ʻa e kakai ke ʻi heni he taimi ni. Ko e kātoa ki tuʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he Faifekau Pule, ko e faifekau mālōlō, ko e ʻofa fāmili ki tuʻa, ʻoku tali mai ʻi he lava ni, ʻi he fakakakato. ʻOsi ko ia, pea ke toki hao ʻo hiva mai. Hiva, sai pē. Ko e kole fakamolemole atu. ʻO tonga ki hiva kau hiva. Kātoa ki tuʻa. Ka mutu mai fāmili he. Fāmili ko ē. Tamai mo e faʻē. ʻA e pekia. Maʻu lelei ho sea. Siasi. Mo e kāinga ʻofa. Ko e maʻu ʻofa ʻi tuʻa. ʻI Takisi, ʻAnaseini, Tupou Meihola, ʻe meʻa, pakato ke hele atu, ē? Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e meʻa ʻe houʻeiki. Ko e kole atu ki he vāhenga, fakamolemole muʻa, ko e fakakakato hotau fatongia ko ē ʻi lalo. Hangē ko e tala ko ē naʻe ʻomi motuʻa. Meʻa atu he kuo ʻi ai e kiʻi ʻofa. ʻAlu fakamāmālohi atu he hala. Pea ko e meʻa fakaʻeiki, mei aʻu mai e fale mate, ke fakahaʻele. ʻOku mahuʻinga pē ʻoku ki heni. Fakahaʻele ʻe leva tau. Pea fakaʻeiki. Tau toki hifo pē ki lalo. ʻAve hala siasi, ko e vāhenga. Ka kei toki pē ʻalu hake ʻo toʻo haʻo poulu he ʻo meʻa mo e kia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu kimoutolu.